Pisang udah lama banget masih begini aja, kecil banget ini. Kalah sama yang lain ono. Yang lain udah pada gede-gede, udah pada berbuah, ini masih kuntet aja, kuntet. Aduh. Mendingan daripada gua stres, mendingan gua nyanyi sambil ngebon. Rokok kretek, rokok Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok kretek, rokok Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Iya, yeah, orangnya kecil molek. Mana di mana? Kayak Po Boyot tuh. Po Boyot, Iya ngapa, Bang? Sini. Ngapa, Bang? Lu buru-buru banget, rumahnya mau kemana? Iya nih, mau kondangan. Oh, mau kondangan? Iya. Oh, ke rumah Po Neneng kali? Iya, Yang lakinya anaknya nyunatin dia. Iya, yang lakinya Bang Mijan. Iya. Oh iya, emang sekarang dia nyunatin nono. Abang nggak ke sono ngikut? Nah, kita mau udah tadi subuh-subuh. Oh, iya saya ketinggalan kali ya. Iya. Masih ada lauk nggak, no ya? Lah, buset, masih banyak kali, cuma persiapannya banyak. Oh. Nah, itu anak siapa itu? Anak saya ini. Lah, anak remus begitu mau diajak kondangan? Saya mau tobat ini anak saya. Abang nggak tahu aja. Oh Boyot. Apa? Oh Boyot udah tahu belum? Apa? Kalau Bang Coco habis jual kebunnya. Masa sih? Saya nggak tahu ini. Kemarin saya lihat, nih, saya lihat Bang Coco habis jual kebun, hitung-hitung duit. Hitung duit. Oh, Begitu orang lewat, dia kasih. Orang lewat, dia kasih. Masa sih, Bang? Ya beneran ini mah. Ah, saya mau bilangin laki aja kalau kayak gitu dah. Keburuan, keburu habis sono. Ya udah. Iya. Ya, bilangin dulu ya, Bang. Iya dah. Duluan. Iya, gua mau ngebon lagi gua. Oh Boyot, rasain lo gua kerjain. Rasain lo. Ayo, no, ayo, no, belum, no. Lama banget sih lu, no. Jalan, no. Meow. Meow. Lah kan burung ya? Meow meow. Bang. Bang. Lah, kamu Lu sih lu mah yang diurusin. Lalu ngapa ngos-ngosan banget kayak pocong abis ngejar lu? Apa pocong abis ngejar lu gimana sih? Apa lu abis kekejar? Ah, apa? Ya, ngapa? No, tadi ayah dengar kabar. Kabar Katanya apa? CS abang tuh si Bang Cep Coco. Iya. Dapat itu si Cep Coco habis jual kebun. Apa hubungannya kebun sama gua? Di abang katanya no, udah kan dia lagi ngitung duit tuh ya, Bang ya. Ngitung duit ntar asal ada orang lewat dikasih sama dia. Loh, yang Orang bener. lewat dikasih. Yang benar lu. Iya, enak banget ya. Lalu Udah yuk. kata siapa? Kata Bang Cakra tadi ayah ketemu di kebun. Cakra. Iya. Ya, udah dah, nih buruan dah. Ya udah pergi tinggalin dulu. Mulu dah. Ya, gua jagain. Hah? Tuh, kayak gini panas amat ya, matahari masih penter amat, padahal udah sore ya. Nah, kopi kagak ada, garasan kagak ada, ini aduh, gue bingung dah. Ya, Bang. Lah, lu Ren, Cok, kenapa lu? Adem bener. Iya, adem gua lagi kipas-kipas begini, panas gua. Enak ya kalau dapat duit mah adem aja hawanya. Kata siapa lu dapet duit? Ah, gua dengar habis jual kebun. Kata siapa lu? Yang gitu loh, sama teman dari kecil. Lu kata siapa? Ngaku aja lo. Beneran gua kata siapa lu? Kemarin kata Bang Cakra, lu lagi bagi-bagiin, lagi ngitung duit. Asa ada orang lewat lu kasih. Orang lewat lu kasih. Lah, iyalah ada orang lewat gua kasih. Iya, Ada makanya orang. gua sama teman dari Orok mah kasihin. Anak gua masih kecil-kecil, ya selang 2000 juga udah girang banget. Lu mau lewat lewat aja gua kasih sama gua. Lah iya mana kasih. Kasih apaan? Lah kayak orang-orang, orang lewat lu kasih, orang lewat lu kasih, masuk rumah sendiri. Ya iyalah orang lewat gua kasih, masa gua palangin? Kalau gua palangin mau digorok gua sama orang. Berarti orang lewat bukan dikasih duit. Bukan orang lewat ya gua kasih. Lah. Orang lewat gua kasih. Lah masa gua mau palangin di depan? Gimana urusannya tuh Bang Cakra? Ya lu nggak tahu lu Bang Cakra di sini terkenal apaan? Emang apa? Tukang kibul dia mah. Kibul yang pantat ayam. Iya pantat. Berarti gua kena kibul nih. Ya iya lu kena pantat.